Wajéb bela Palestina, wajéb bela Masjidil Aqsa. Baiklah dengan tenaga maupun dengan materi nyang geutanyoe punya, wajéb geutanyoe min meudoa keupada ureuëng nyan han ék tabi. Hana péng kadang ngon tabagi, ngon tajok seudeukah, wajéb meudoa. Tameudoa Masjidil Aqsa nyan. Masjid Aqsa nyan bukan masjid orang Arab. Tapi Masjidil Aqsa nyan masjid umat Islam sedunia yang mengaku dia seorang nabi kepada Muhammad, bertauhid kepada Allah, wajéb tajaga Masjidil Aqsa dari rong-rongan orang-orang kafir laknatillah. Jinoe mi peue neukalon di Palestina mi? Na neukalon di Palestina nyoe mi? Nyang reutak-reutak nyoe meuninggai mi. Nyang reutak-reutak nyan meuninggai mi. Aneuk dara, ureuëng inong meuninggai mi. Keunong seurangan bom nuklir orang-orang Yahudi tersebut mi. Para Zionis-Zionis tersebut mi. Meuninggai takalon hana ulée lé, watée takalon bak media mi. Cukôp weueh takalon mi, ureuëng deungon droe mi. Aneuk dara kadang-kadang takalon bak media diperkosa. Jipeugah di hadapan umum, di layar, jipeugah, "Ya aku diperkosa." Itu mereka-mereka mi, orang-orang kafir laknatillah mi. Ureuëng inong jitimbak nyang teungoh hamil geujak geupeuék bendera putéh, jitimbak teungoh hamil mi. Geupeuék bendera putéh nyoe tanda menyerah, tapi hana ipeureumeun lé Yahudi mi. Lé Zionis tersebut jitimbak mi, meuruwah pruet mi. Aneuk lam pruet meuruwah mi. Na sayang keupada mereka tersebut mi, dan meudoa mi. Wajéb meudoa mi. Wajéb meudoa, meudoa sabe-sabe. Allahumma ya Allah, Allahumma a'izzal Islam. Allahumma a'izzal Islam. Nyan meudoa, ya Allah, neupeumeuga Islam, ya Allah. Allahumma ansur juyusal muslimin, wa ahlikil kafarata wa juyusal munafiqin, wa juyusal kafirin. Nyan neumeudoa sabe mi. Hana ilôn bahasa Arab, Teungku. Neumeudoa ngon bahasa Aceh. Hana teupeue peugah mi. Sayang that-that mi, deuk-deuk droe mi, yo. Itanyoe inoe tapajoh ulée-ulée keu masen, tapi nanggroe aman damai mi. Nanggroe geutanyoe hana geurdang-geurdum, tapi mereka deuk-deuk droe dalam keuadaan keunong bom dan aneuk beudé mi. Reutak-reutak nyoe mi, keunong weueh takalon mi, aneuk manyak lam lingkue mu 3 buleuen, 6 buleuen, geutingkue lé ayah dan mak tanpa bernyawa mi. Ilôn watée lôn kalon bak media rhot ie mata mi, tapi kadang-kadang watée tapajoh makanan han teuuet mi, teuingat syedara geutanyoe mi. Bi meuneuteupeue pakon geutanyoe inoe mati-matian tabela Palestina mi, nan teusoe mi. Imam Syafi'i nan turi mi. Nan turi nyak. Hai nyang dara. Nyang dara nan deungoe. Soe Imam Syafi'i nyan? Pat lahé Imam Syafi'i, Teungku? Pat lahé Imam Syafi'i? Imam Syafi'i nyang geutanyoe bermazhab Syafi'i nyoe. Geutanyoe inoe tabeuet inoe Matan Takrib Bajuri nyan kitab Imam Syafi'i. Pat lahé beliau mi? Di Gaza, di Gaza. Nyan ureuëng Imam Syafi'i. Imam Asqalani pat lahé mi? Di Askalan, di Palestina, jinoe jikheun Askelon. Lé awaknyan iboh nan Askelon. Jibalek bacut Askalan, Askelon. Dua droe ulama besar nyang bermazhab geutanyoe mazhab Syafi'i, nyang keuh Palestina mi. Maka mati-matian geutanyoe taberdoa kepada orang Palestina mi. Di sana lahir para ulama-ulama, lahir para nabi-nabi. Luar biasa di nanggroe nyan, nanggroe nyang sangat berkah geubri lé Allah. Maka bék tagai-tagai, ad-du'a'u silahul mu'minin. Doa adalah senjata orang mukmin. Neumeudoa sabe mi. Bék sagai-sagai hana tem meudoa mi. Hana jeuet bahasa Arab, bahasa Aceh jeuet, ya Allah. Cara meudoa beuna mi pujoe lé. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, langsung laju. Lôn neukheun seulaweuet langsung. Ya Allah, neulindong ureuëng-ureuëng Islam di Palestina, ya Allah. Neubantu para-para mujahidin di Palestina, ya Allah. dari cengkraman-cengkraman orang-orang kafir laknatillah, ya Allah. Nyan neumeudoa sabe, ya Allah. Geuteurimong doa droeneuh, leubeh-leubeh doa mak-mak, Mi. Mi, doa droeneuh nyang ka tuha-tuha, Mi, sangat mustajabah, Mi. Doa ureuëng chik, Mi, sangat mustajabah. Doa ureuëng-ureuëng tuha sangat mustajabah. Baik ureuëng tuha nyang nek geutanyoe Abu Chik, abu geutanyoe, mak geutanyoe, Mi-mi nyang ka tuha-tuha nyang hana lé goe patah goe bak doa, watée geukheun Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan sangat geuteurimong lé Allah. Ka patah igoe geuh, hana lé igoe saboh ri. Geukheun Fatihah ka teuga taho, tapi geuteurimong lé Allah. Pakon hana lé igoe geuh? Pakon hana lé igoe? Ka masa ka sapantiun. Ka. Kami, ék neudeungoe mantong mi. Ukalon sagai hai insan deungoe lé kah? Gadôh neupoh-poh jamok. Kiban mi, abi ka seb. Tatanyong ka seb hana moh keuneuk teugah ha, ka seb hana mangat lah. Ha, lanjut lom. Papaduk kami. Galau beh nyang mi nyoe. Poh 22 59. Karab sijeuem teungoh. Ka. Galau habéh tapeugah seumayang mi. Baru bab seumayang. Ka. Nyoe ék deungon talanjut lom. Meupeulén meunoe kon mi na. Na deuh su bunoe. Deuh. Padahai meupeulén mi. Kami. Nyang keujeuet geutanyoe selalu geutanyoe meudoa. Selalu geutanyoe meneteskan air mata. Selalu geutanyoe meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, tameudoa. Tameudoa geutanyoe ureuëng-ureuëng Islam, tameudoa keu aneuëk neumi, neumeudoa keu aneuëk, bék neumeudoa nyang kon-kon keu aneuëk. Bék neucarot aneuëk, aneuëk paléh. Kujak keunoe, kajak lam trieng keudeh. Bék lagée nyan mi. Doa droeneuh mustajabah that. Bék na peureunah neukheun keu aneuëk paléh. Tapi paléh nyan neuteupeue mi. Nyoe kupeugah rahsia bacut baroe beuh. Paléh nyan bahasa Arab. Almarhum Abu Panton, Allahummaghfir lahu, gurée kamoe dan gurée abi. Paléh nyan teupeue bahasa Arab mi. Paléh nyan adalah bahasa Arab. Falaha yaflahu falhan. Fahuwa falihun. Wa zaka mafluhun. Iflah. Neutamah keu lom droeneuh. Falihun, nyan teupeue arti? Falaha artinya menang. Falaha nyang bahasa Arab. Fa, lam, ha. Ha, ha leujin ha, ha halqah. Makna jih meunang. Óh watée geuteunak lé ureuëng Aceh, droeneuh teunak aneuëk, cukup paléh kah. Keumeunan teunak, intonasi cukup kreueh, mata neutarek. Neutunyok lom, kok paléh kah? Kok paléh kah? Bék neukheun ngon basa Arab tateunak. Peue arti Teungku? Mi? Makna falih artinya nyang meunang. Meunang kah? Nyang keujeuet beuleuleuen teunak aneuëk neuh. Ha, meunang ni. Ya kan? Ha. Kan teupeue arti falih mi? Ha. Falaha nyang dari basa Arab. Nyang keujeuet ureuëng Aceh nyoe cukup meuadab. Geuteunak aneuëk ngon basa Arab. Nyan malam nyoe beuleuleue jeuet teunak di rumoh teuh. Ha. Kan deungoe dari Teungku Alubili. Lôn Teungku Alubili geukheun. Ha, di dayah. Teungku Alubili. Makna jih nyang meunang. Ha, makna falaha. Man kareuna takheun geutanyoe ngon rasa beungéh, intonasi nyang keuras, kok paléh. Ha, padahai na teunak, kok carông kah, kok meunang kah. Ha, bék teunak ngon peue laén. Bék teunak ngon meunoe, lam puskesmas. Ha, bék meunan. Nyan bék meunan kah? Nyan galak ilom, lam puskesmas. Bék meunan dah. Ha. Beuthat beungéh neuh, neumeudoa beugöt, neuteunak ngon basa Arab. Ha. Bék fuck you. Basa Inggris, fuck you. Fuck you nyan, nyan cit. Bék meunan, bék basa Arab. Ka. Abéh akai-akai bak peugah. Kami. Ka. Ho kaya agam. Ka deungoe nyoe. Ha. Ipat tinggai dua droe teuk. Pendengar yang budiman. Ka. Kami. Nyang peureulée lôn peugah seumayang bék Gai. Ha. Aneuk umu 7 thon geuyue seumbahyang. Umu 10 thon, han tem seumbahyang kiban geupeugöt? Geuyue seupot. Seupot inan deungon lafai kata idrib. Lam basa Arab, na teupeu arti idrib. Idrib nyan poh mendidik, poh secara mendidik. Kon poh gidang-gidang tampai. Trom kon meunan. Nyan meuninggai aneuk nyoe. Hana lé seumayang, ka meuninggai. Kiban cit, cok puréh, priet. Han ka seumayang, oh, hék buyue. Priet. Ha, lhèe goe bak gatéh, bèk neupoh bak ulèe. Han ka seumayang, puam. Bèk neupoh aneuk bak ulèe. Keunoe kujak keudeh ka plueng. Hanjeuet lagèe nyan cara poh aneuk miet. Poh bak gatéh. Han ka seumayang, priet. Han ka seumayang, priet. Hai tem seumayang lhèe goe ngon droe maju. Leubeh-leubeh teuboh. Nyan teuboh teungku kan. Lôn peugah bacut. Sidroe ureueng jak tanyong bak syekh. "Ya Abi, ya Syekh, aneuk lôn han tem seumayang teuboh. Kiban cara lôn peugöt? Kiban cara lôn peugöt, Mi, han tem seumayang teuboh? Syekh, kiban cara lôn peugöt?" Geukheun lé syekh, "Apabila keujadian tutong rumoh droeneuh, rumoh nyang droeneuh tinggai nyan tutong, nyoe jih lam gaéh ideh, kiban peugöt?" Geutanyong balek tanyong lé syekh. "Hai lôn cok lôn bah u luwa aju, lôn tran u luwa aju, lôn kok lom, pokok jih bèk tutong." Geusok lé syekh, nyan keuh nyan jawaban. Pakon itanyoe apui lam donya yo teubèk tutong aneuk? Pakon? Pakon di apui di akhirat hana yo teuh? Ma salakakum fis saqar? Pakon gata lam apui nuraka sakar? Pakon awak gata lam apui nuraka sakar? Apa jawaban mereka? "Lam naku minal musallina." Kami tidak termasuk orang yang salat. Hana seumayang. Hana seumayang jawaban jih. Ha. Na yo neumi nuraka sakar aneuk geutanyoe? Na yo neumi? Yo neumi. Jinoe watèe seumayang suboh apabila aneuk geutanyoe ka taklif, umu jih ka lheueh ihtilam nyoe bak surah ureueng agam. Ka lheueh pinah helom. Nan turi helom mi. Ha. Ka lheueh neukoh helom. Helom ka hana lé. Imeulumpoe jih mimpi basah. Lam basa kitab ihtilam. Nyan ka mukallaf, ka taklif, wajéb seumayang jih. Nyoe bak surah geutanyoe kadang-kadang glah 2 SMA, adakala glah 1 SMA. Nyan ka taklif nyang agam. Bahkan kadang-kadang na nyang glah 3 SMA, umu 18 thon. Meunyoe nyang inong mi padub thon? Geupeugah lé Abu Imam Syafi'i, na nyang umu 9 thon, wanita nyang sangat, nyang subur, nyoe jih ka meuhaid, ka menstruasi, wajéb seumbahyang. Bèk lé tinggai seumbahyang, wajéb yue. Wajéb neucegah, wajéb neupeugah, keu nyak bèk lé tinggai seumbahyang uroe nyoe. Ban eu kana-kana ladôm aneuk miet hana jiteupeue mi. Jih ka troh umu hana jiteupeue ladôm, iseumbahyang laju. Pakon? Karena mungken hana jabeuet, seumbahyang laju. Itanyong bak mak, "Peue teuma nyoe ka mirah-mirah, Mak?" "Peue teuma?" Iseumbahyang ka hék, hana jiteupeue. Nyan wajéb peurunoe mi. Wajéb neuajarkan kepada mereka. Wajéb neujak peujak beuet. Nyan keunoe teumpat mi. Nyoe kheueh teumpat nyang sangat mulia bak Allah. Teumpat nyoe adalah meucahaya di hadapan Allah. Meucahaya di para-para malaikat, geukalon malaikat pura cahaya nyang keu cahaya dayah. Cahaya balai-balai pengajian, cahaya masjid, cahaya tempat-tempat orang yang selalu ibeuet Quran, meucahaya bak Allah. Keempat mi, nyoe nyang pertama mi. Nyang pertama adalah sembahyang geupeugah lé Abu Lais bèk tinggai salat malam walaupun dua rakaat. Nyang kedua, Menjadilah orang yang selalu gemar bersedekah. Geutanyoe geuyue meuseudeukah beuleu-leu. Han ék lé ubé ék. Pokok jih beuseuring geutanyoe tameuseudeukah. Walaupun tameuseudeukah nyan 5.000 rupiah, walaupun 1.000 rupiah. Ha, walaupun keudeh watée troh jakeuet, troh thon jak u blang. Ha, nyan keunoe teumé keu teungku ka bi. Jakeuet bulu utang geumutang lé abi neujok. Bék ho laén neuboh. Di abi nyoe ka mutang ka ék takue geuh. Payah geumita péng laén geujak mita geupeubloe keubeue-keubeue, lampôh-lampôh geubayeue utang dayah. Neucinta gobnyan, neusayang gobnyan, gobnyan meurupakan garéh para ulama geutanyoe. Lampu nyang sangat cemerlang di teungoh-teungoh gampông geutanyoe nyoe. Geulumpang bungkôk nyoe keunyoe lampu meucahya di hadapan Allah dan di hadapan para malaikat. Keunoe neumé neubantu. Hana meucéh keu meukoh mi. Pajan na raseuki neuk. Oman nyoe ka bi. Na ngon geubloe eungkot-eungkot di rumoh. I dayah, neumé peue-peue nyang na panen neumé keunoe u dayah. Na panen neupula bak ubi, 10 boh uruek, neumé ka bi dua boh uruek. Supaya boh ubi droeneuh raya-raya lom ukeue geubi lé Allah, tameuseudeukah. Meunan cit na neupula bak capli, neumé ka bi meudua kilo. Peue-peue nyang na neupula lam lampôh, neumé ka bi keunoe. Supaya abi bék teurasa beurat dan beuban geutanyoe. Bék teungoh geupike seumeubeuet, geupike nyoe teuk pat péng tabloe eungkot. Di mi ka geuduek tahe geuh ngon sinyak. Ya Allah, abi geuh lom na geubloe eungkot. Su bak jalan, pep, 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 su bak eungkot. Paki geukheun lé mi dalam. Abi, nyoe eungkot nyoe gohlom na. Bék tapeuhom. Nyoe péng sang pat tinggai 5.000 teuk cit. Bék geuseumiké nyan lé abi. Droeneuh nyang seumiké. Gobnyan tujuan Allah geupeubeuet aneuëk geutanyoe, ék nyan mantong ka jeuet geutem seumiké. Bék sampai payah geuplueng lé abi. Bék sampai payah geuminah bak geupike ekonomi. Payah geuplueng. Hai geupike lé. Nyoe bék sampai lagée nyang keujadian mi. Sayang geutanyoe, dayah nyang ka geutanyoe peugét nyoe, dayah nyang ka lheueh geubangun nyoe, geudayah geutanyoe beusama, geudayah ureuëng geulumpang bungkôk beusama, bék sampai geuseumiké geuh nyan kiban cara eunteuk ngon tabloe eungkot, kiban cara ngon tabayeue ié ukeue, tabayeue ié pèt, kiban cara ngon tabayeue listrik hana ngon tabayeue. Bék sampai ikoh eunteuk hana ngon tabayeue. Nyoe beuban nyan neuteurimong lé droeneuh, neuteurimong lé masyarakat geulumpang bungkôk, lagée nyan geuseumeubeuet mantong. Lagée nyan mi. Mudah-mudahan gampông geutanyoe nyoe akan meucahya di hadapan Allah, akan geubri beurkah lé Allah Subhanahu wa Taala, tameuseudeukah keupada gobnyan. Nan tutôp keuleubihan meuseudeukah mi. Di dalam kitab Durratun Nasihin na pernah geujelaskan inan. Kiban geujelaskan dalam kitab Durratun Nasihin, Allah Subhanahu wa Taala, yaitu geupeugét donya nyoe watée nyan meugrak-grak donya, geurubum, geurubum, meugoyang-goyang, oh, lé donya. Malaikat takjub watée nyan geutanyong bak Allah, "Ya Allah, pakon bumoe nyoe meugoyang-goyang, ya Allah? Pakon meugoyang-goyang, ya Allah, donya nyoe?" Pura geuseuôt lé Allah, "Peue hana nyang leubeh dahsyat, ya Allah," geutanyong lom lé malaikat, "daripada bumoe nyoe, ya Allah?" Allah Subhanahu wa Taala geupeugét gunong, geucok gunong dan bukét tam geupeuduek bak bumoe, seungab bumoe. Teudong thot lagée thot bumoe. Sapeue hana lé deungoe. Seraya malaikat bertanya kepada Allah, "Ya Allah, hana keuh nyang leubeh dahsyat daripada gunong, ya Allah, nyang ka lheueh lôn peugét, ya Allah?" Geuseuôt lé Allah, "Na, ya Allah, na, wahai para malaikatku." Allah Subhanahu wa Taala geupeugét beusoe. Beusoe nyoe mampu jikrok gunong, mampu diratakan bukét, mampu dihancurkan gunong. Lagée bukét nyoe, jinoe ka tinggai Lhokseumawe bukét rata, kan? Ha, bukét ka jeuet keu rata, bukét rata nyang geukheun bukét rata kan? Bawai bukét ka rata nyoe. Maka geukheun bukét rata. Ka. Nyan buet ulah beusoe, ha, moto biku. Sampai rata. Ka. Lé nyan malaikat takjub lom, "Ya Allah, hana kheueh nyang leubeh dahsyat daripada beusoe, ya Allah? Peuneujeuet Droen, ya Allah?" Na, geuseuôt lé Allah. Geupeugét apui. Apui nyoe mampu mencairkan ubena beusoe-beusoe, mampu meluluhlantahkan ubena beusi-beusi. Mandum cair. Malaikat juga seraya bertanya, "Ya Allah, hana nyang keuh leubeh dahsyat daripada apui, ya Allah?" Na, geuseuôt lé Allah. Lalu Allah Subhanahu wa Taala geupeugét ie. Ie nyoe mampu jipeulén apui ubena. Allah Subhanahu wa Taala lom geutanyong lom lé para malaikat, "Ya Allah, hana kheueh nyang leubeh dahsyat daripada ie, ya Allah?" Na, geuseuôt lé Allah, geupeugét angén. Angén nyoe ék beupo ie ubena. Lalu malaikat pun juga bertanya, "Ya Allah, ya Allah, hana kheueh nyang leubeh dahsyat daripada angén, ya Allah, peuneujeuet Droen, ya Allah?" Geuseuôt lé Allah, "Na, wahai malaikatku." Pura, ya Allah, seorang anak Adam, seorang manusia yang bersedekah dengan tangan kanannya tanpa diketahui oleh tangan kirinya. Nyan leubeh dahsyat daripada makhluk-makhluk Lôn nyang Lôn peugét, wahai para malaikat, nyang seudeukah deungon jaroe uneuen hana jiteupeue lé jaroe wie. Walaupun geutanyoe tameuseudeukah deungon nominal nyang sangat ubit. Kami, ék tagemar geutanyoe beuseudeukah. Marilah kita gemar beuseudeukah. Menciptakan gemar geutanyoe beuseudeukah. Bék watée céléng jiplueng lam meuseujid, jiplueng lurus, hana jirhem teumpat. Rab laju ekspres. Teumpat hana idong. Hana peunumpang teumpat pih. Rab, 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 trôk keudeh ju. Ka abéh. Bék meunan. Suab, trôk. Inoe parkir siat, blub. Trôk keudeh parkir siat. Ha, beuna rhem. Ha. Walaupun geutanyoe tameuseudeukah nyan 2000, 5000 mi, tapi nyang di hadapan Allah, walaupun tameuseudeukah 2000, 5000, 10.000 dan sebagainya, tapi sering geutanyoe tapeubuet, nyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala kubu geutanyoe luwah dan bercahaya di hadapan Allah. Óh watée geutanyoe tawoe bak teumpat Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, nyang keulhée geutanyoe sering baca Al-Qur'an. One day one juz, satu hari satu juz. 30 uroe dalam buleuen puasa, tabaca siuroe sijuz. Nyoe kon buleuen puasa, Rabiul Jumadil Akhir. Itamong Jumadil Akhir nyang peurtama, tabaca geutanyoe sijuz. Tabaca siuroe sijuz, 30 uroe 30 juz. Nan teuoh cara baca sijuz mi? Lôn peurunoe bacut. Ha. Droeneuh keunan seumayang suboh. Nah, seumayang suboh dua ôn. Juz Al-Qur'an, meunyoe Qur'an nyang hana terjemahan, nyoe 9 ôn. Meunyoe nyang na terjemahan, 10 ôn. Suboh neubaca dua ôn. Seumayang leuhô dua ôn. Seumayang asa dua ôn. Seumayang mugreb dua ôn. Seumayang isya dua ôn. Pak, satu juz. One day one juz. Satu hari satu juz. Ka, siuroe sijuz. Pura taneuk baca laén meunyoe kon Al-Qur'an. Al-Qur'an merupakan mukjizat yang paling mulia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang keuh Al-Qur'an. Ka, tabaca Al-Qur'an nyan siuroe sijuz, siuroe sijuz, siuroe sijuz. 30 uroe buleuen Kamariah, 30 juz. Insya Allah, amin. Dubna keulebihan mi Al-Qur'an geupeugah dalam kitab Majalisus Saniyah. Dalam kitab Majalisus Saniyah inan geupeugah, kheun Imam An-Nasafi. Qala Imamul Nasafi, An-Nasafi. Pura geukheun lé beliau An-Nasafi. Kitab dan suhuf nyang geupeutreun lé Allah Subhanahu wa Taala, 104 boh kitab dan suhuf keunoe donya melalui agama samawi. Ka. Makna dan pengertian ubena kitab dan suhuf terkandung dalam Al-Quran. Makna dan pengertian Al-Quran terkandung dalam surat Al-Fatihah. Makna dan pengertian surat Al-Fatihah terkandung dalam Bismillahirrahmanirrahim. Makna dan pengertian Bismillahirrahmanirrahim terkandung dalam ba bismillah. Makna dan pengertian ba bismillah terkandung dalam nutoknya ba bismillah. Kon titek yub ba bismillah, kon titek yub ba. Tapi penulisan phon ba bismillah. Peue arti mi? Bi kana ma kana, wa bi yakunu ma yakunu. Allah menciptakan apa yang telah Allah ciptakan, dan selagi Allah akan menciptakan yang selagi akan datang. Peue nyang neupeugah lé Allah, gohlom geutanyoe teupeue. Nyan na bak rahsia bak Allah. Nyan mi, maka jih mi, kitab dan suhuf nyang terkandung mandum-mandum lam Al-Quran mi. Maka lôn peugah bunoe bak awai bunoe, sering-sering geutanyoe baca Bismillahirrahmanirrahim. Beuleu-leu neubaca Bismillah. Ha mungken lôn peugah lé sejarah dan Isra Mi'raj nyoe berhubung watée cukup treb ka. Ha mungken lôn cerita lom babeh ya. Sejarah pat dasar peuet boh krueng nyang geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala watée Isra dan Mi'raj nyan. Pat, lôn peugah bacut sejarah singkat bak ba bismillah ni. Ha mungken lôn peugah panjang lebar, lôn peugah singkat bacut. Yaitu bak Bismillahirrahmanirrahim. Geutanyong watée nyan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée Isra dan Mi'raj. Peuet boh krueng jilé. Geukalon lé Rasulullah bak malaikat Jibril geutanyong, "Ya malaikat Jibril, lôn kalon peuet boh krueng nyan jilé, wahai malaikat Jibril. Pat dasar jilé nyan? Ho jilé?" Geuseuôt lé malaikat Jibril, "Wahai Nabi Allah, nyan jilé u Talaga Kausar, sedangkan dasar uram krueng nyan hana lôn teupat, wahai Nabi Allah. Wallahu a'lam, hana lôn teupat, ya Allah. Ya wahai Nabi Allah." Hana geuteupat lé Nabi. Hana geuteupat lé Jibril. Ka kheueh punya singkat cerita tapeugah, óh watée geutamong lam syeuruga, lam kubah lom, meutuléh, "Bismillahirrahmanirrahim," ubé raya. Geukalon, iteubiet ié peuet boh krueng. Nyang peurtama krueng ié putéh. Nyang keudua krueng ié susu. Nyang keulhée krueng madu. Dan nyang keupeuet krueng arak. Peuet boh krueng jiteubiet lam syeuruga. Nyang keujeuet orang-orang muttaqin, orang-orang yang bertakwa kepada Allah, akan diberikan empat krueng tersebut nanti di yaumil qiyamah. Lam syeuruga akan tapajoh geutanyoe, akan geutanyoe manoe dan akan tajieb bersama lam syeuruga geutanyoe. Peuet boh krueng nyan. Iteubiet krueng nyang peurtama, Bismillahirrahmanirrahim. Bak ba bismillah. Bismi nyan. Bak mim nyan iteubiet inan krueng ié putéh. Nyang ié krueng nyan geupeugah dalam ayat Allah. Nyang ié putéh nyan geupeugah dalam ayat Allah. Tidak pernah min ghairi asin, hana pernah asin. Sabe-sabe putéh. Kon dub ié putéh lagée nyan mi. Putéh luar biasa, kon dub ié pèt putéh, hana pernah masin. Nyang bak Allah, bak ha Allah, inan iteubiet krueng, yaitu krueng susu. Kon lagée susu, susu nyang meukat-meukat nyan mi. Ha, kon susu-susu nyang peubloe-peubloe nyang yum 12 ribée kon. Hana meudaleh pih susu nyan. Susu nyan mana brah laju ka masam. Dua uroe hana tajép ka masam inan. Kon lagée nyan nyang susu mi. Nyan peurumpamaan mi. Ka, nyang keulhée bak Ar-Rahman, bak mim Ar-Rahman, inan iteubiet krueng arak. Jilé krueng arak. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang jieb arak lam donya, ureuëng-ureuëng nyang piep sabu-sabu lam donya, ureuëng nyang piep-piep narkoba lam donya, bék meulumpoe meuteumeung jieb arak lam syeuruga. Nyang keujeuet bék na jipiep mi lam donya. Han teumeung jieb lam syeuruga enteuk. Geupeuhareuem jieb lé Allah, kareuna ka jijieb lam donya. Han geubi lé lam syeuruga tu. Dan nyang keupeuet, krueng madu. Bak Ar-Rahmanir Rahim, bak mim nyan Ar-Rahim, iteubiet krueng madu. Nyang keu nyan dasar, tahe Rasulullah, tahe para malaikat, malaikat Jibril watée nyan. Inan dasar punca peuet boh krueng nyan mi. Maka oleh karena nyan mi, geutanyoe selalu membaca Al-Quran. Bék sagai-sagai bosan baca Al-Quran. Karena Al-Quran mukjizat yang paling besar yang diberikan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keupeuet, zikrullah. Selalu berzikir kepada Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyoe lôn peurunoe mi beuh. Lhée boh, lhée goe neukheun siuroe. Lhée goe neukheun teuboh, lhée goe neukheun teupot. Subhanallah mil'al mizan, wa muntahal ilmi wa mablagha ridha wa zinatasy arsy. Wa la ilaha illallah mil'al mizan, wa muntaha ilmi wa mablagha ridha wa zinatal arsy. Wallahu akbaru mil'al mizan, wa muntaha ilmi wa mablagha ridha wa zinatal arsy. Hai na fai teungku. Eunteuk lôn bi fotokopi neucok bak abi, kadang na bak abi, neulakée bak abi. Nyan neukheun lhée boh, lhée goe siuroe, teuboh lhée goe, teupot lhée goe. Insya Allah droeneuh beureukat umu, usia geubri panyang lé Allah, beureukat seulalu lam ibadat. Nyan doa mi. Ha, ka empat mi. Ka. Nyan zikrullah, zikir yang sangat mulia. Pat zikir nyan geupeugét mi? Bék na salah lôn zikir nyan lôn teumeung dalam kitab Ta'lim Muta'alim. Ha, dalam kitab tasawuf, neuyue lop bak abi indeuek. Ha, na, mungkin abi ka lheueh hafai doa nyan. Ha, ban. Ka mi. Dan peuet boh tapeujiôh. Supaya geutanyoe kubu geutanyoe luwah dan bék sempit. Nyang peurtama, bék dusta geutanyoe, bék gadoh seumeungot keunoe seumeungot keudeh. Nyoe teungoh masa, masa teungoh peumilihan legislatif nyang akan datang. Bék gadoh peungeut ureuëng-ureuëng gampông, nyoe lakée meuáh. Bék gadoh peugah geutanyoe, peugah nyoe peugah jih. Tapi watée keujadian lapangan ka hana adeuh. Nyoe beudusta geutanyoe deungon umat manusia. Jeuet keu sempit kubu, jeuet geutanyoe murka Allah, jeuet geutanyoe beuncana óh watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Bék peugah macam-macam. Peugah mantong, lôn insya Allah apabila lôn teupiléh, insya Allah lôn akan melakukan yang terbaik. Insya Allah tameulakée bak Allah, takheun insya Allah. Bék geutanyoe dusta, karena mandum-mandum keuheundak Allah. Bék geutanyoe sulet deungon hamba manusia. Jeuet keu kubu geutanyoe sempit dan jeuet geutanyoe siksa bala lam kubu. Nyang keudua, geutanyoe bék berkhianat. Meunyoe geutanyoe ureuëng nyang berkhianat, akan jeuet keu sempit kubu bak Allah. Nyang keulhée geutanyoe, bék ureuëng nyang seulalu namimah, membuat propaganda, peugah keudeh hana beutôi, peugah keudeh hana beutôi, peugah keunoe hana beutôi, peugah keudeh hana beutôi. Nyang beutôi sidroe. Bak tapeuriksa mandum hana beutôi. Nyoe bék sagai-sagai meungadu domba geutanyoe. Jeuet paké ureuëng gampông gara-gara geutanyoe meulakukan namimah. Nyoe teungoh masa, masa yaitu pemilihan-pemilihan. Bék meulakukan propaganda, bék meulakukan namimah geutanyoe. Geutanyoe mandum-mandum nyoe ureuëng Aceh. Geutanyoe nyoe mandum ureuëng Islam. Geutanyoe nyoe mandum ureuëng Indonesia. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Geutanyoe orang mukmin bagaikan tubuh yang satu. Bék gadoh geutanyoe meulakukan propaganda nyang batil, nyang kon-kon deungon sesama umat manusia. Tameulakée bak Allah menjadi pemimpin, pemimpin yang akan datang, pemimpin-pemimpin yang jroh, yang mempedulikan agama, yang mempedulikan nasib rakyat, yang mendengarkan aspirasi rakyat masyarakat umum. Masya Allah. Dan nyang keupeuet geutanyoe, bék toh iék sira dong. Bék gadoh iék, toh iék sira dong. Rap, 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 rap. Tasok luweue, luweue jingki, luweue mata peulopén aneuk agam. Nyan luweue mata peulopén, nyan watée silak, ék nyoe jih silak. Ubena najis iék mandum ateueh luweue. Seumayang ngon luweue nyan, jeuet keu siksa kubur, hana sah seumbahyang. Kiban cit luweue-luweue ija, ija krông pakèk watée toh iék duek. Geusunahkan duek toh iék. Geuyue geureuhem-geureuhem lhée goe, supaya iék nyang na bak keumaluan tanyoe iteubiet ubena gleh. Insya Allah. Bék toh iék sira dong. I luwa nanggroe tabaca bak media, ureuëng-ureuëng inong toh iék sira dong. Lé pakon meunan, wallahu a'lam. Mungkin mereka itu tidak tahu dan tidak tahu tentang agama. Wallahu a'lam. Sebagai intisari dan iktibar, bak malam nyoe yang berbahagia, insya Allah geutanyoe mandum asoe syeuruga. Jeuet iktibar dan intisari bak malam nyoe. Yang pertama, droeneuh ingat akan kematian. Yang kedua, cintailah para ulama, kelebihan para ilmu para ulama. Dan yang keulhée geutanyoe, selalu geutanyoe bertakwa kepada Allah. Karena syarat maté, syarat geutanyoe peulikot bumoe, kon meucéh ka patah igoe, ka sakét meuthon-thon, tapi geutanyoe maté nyoe hana teuntée geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbil alamin. Moga-moga ini menjadi sebagai pedoman udeb lam ulôn tuan dan ijik kepada mi dan abu-abu sekalian yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sigohlom neubeuet punggong, neubeuet jaroe ilée bacut keu beureukat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa li azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Allahumma a'izzal islama wal muslimin wa ahlikil kafarata wal musyrikin. Allahumma ansur juyusyal muslimin wa ahlikil kafarata wa juyusyal munafikin wa juyusyal kafirin wa juyusyal munafiqin wa juyusyal mufsidin. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalatu wassalamu alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mohon maaf atas segala perhatian. Usikum wa nafsikum wa ya Allah. Fattaqullah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.